Šukar arakh, pakjavlen dikhutne, šukar arakh sa me dikhutnenge, ake jekh pozdrav, selam bičhalava dži ko sa amare dikhutne. Me avdive čačipnaske, znači, isi ma razlog soske te lošajnav. Sar prvo šukir e Devleske khuvgjem, znači, ko nevo berš šukar, znači, saste veste. Okolu mande dikhava samo manuša kola so isi len pherdo nada, znači za 2021-to berš. Očekujnena ko nesavo način te ovel akava berš sigurno pošukar nego o 2020, znači, jekh pozdrav sarinenge, isto bahtakerava o nevo berš okola manuša kola so, znači, na sine. Avdive isi amen neobično programa, koja so tumen džanena, mora akava te vakerav, deka i Roma EU web TV portal zastupinela, sar so već najavingjem ko poveketo o programe, zastupinela, znači, opširno hem široko poem taro sa amare Roma, znači, romane aktivistija, politička aktivistija, politika, muzika, znači, hobija, literatura, poezije, sport, ako bistergjum nešto, na džanav momentalno, ali ko sekova slučaj, znači, isi amen isto asavke da programe kola so mangaja tumenge maksimalno te da, em religiozna ma te bistra, znači, religiozna da programe isi amen. Jekh adalendar i tano avdive, znači, i programa muzika. Me smatrinava deka, pošto na slavingjem, te vakera akana ko adava nivo ili pa ko adava sar so inem sikle nekoj Nova godinake, znači, te slavina, adaleske avdive bi zamolinava em bi povikujnava sa amare dikhutnen maksimalno te opustinen peske, ka ovel amen fenomenalno programa, fenomenalno gosti, jekh vokali ki celo Srbija, celo Makedonija, koja so i tano izuzetno jekh taro najšukar ekstradna umetnike. Inače, sar so navedingjum već ki reklama, ov sine isto ko Pinkove zvezde, znači dosta osvojingja da te da, so ka kera poširoko, pobuvlestar adalestar lafi. Em ka ovel amen adava šajipa isto te uživina ko leskoro performans, odnosno leskere o gilja kola so akate uživo ka gilavel. Sar so vakergjum tumen, ka ovel tumen adava šajipa isto te poručinen tumenge gilja, avdive ka kera jekh opustimi programa, te šaj hari te uživina da, te sikava kozom amen, sar dočekujnaja, u stvari, akava 2021. godina. Amen popoznata siem adaleja i muzikaja, džanaja te uživina maksimalno, džanaja te pozdravina, hem te asa e muzikaja, amare problemija da so isi amen, uvek pozdravinaja len, hem ispratinaja len muzikaja. Pa adaleske me smatrinava avdive, znači, isi panda jekh pobaro razlog te šaj te uživina. Spodelinen o live ko pobaro than, ka ovel gigantično programa, kote so ka uživina praktično sarine. Znači, i tumen da taro tumare socijalna mreže, i amen da akate, znači, ko studio ka uživina. Me bi povikujnava tumen isto ki platforma YouTube te khuven, znači, Roma Integracion Oberhausen, Roden, odote ka ovel tumen adava šajipa, te abonirinen, i agjaar da ka ovel tumen adava šajipa, neli, te dikhen amen i preku o socijalna mreže ili platforma YouTube. Ma te bistrav, me bi zahvalinava, akana momentalno isto džala jekh šuži programa, koja so taro muzičko pogled, mangaja te da isto te etablirina, znači, amare romane terne čhaven, kote so ka da lenge o prostorija, znači, te šaj i tumen da akate te šunen len, lengere vokalja, kozom šukar ola gilavena, i nadinava ma deka, znači, ka ovel tumen adava šajipa da i te povikujnen len da dokolku nakhela, neli, i pandemija, znači, te šaj te povikujnen len ko tumare slave, ko tumare rođendanja, ko tumare bijava, em retre da evera. Sa akava ka ovel amen, znači, o šajipa te šuna amare phrale o Ado Gaši. Ali pred le te povikujnav le, bi zamolinava, tumen džanen adava mandar, sar uvek so vakerava, znači, pozdravinava sarinen pojedinačno, kola so mangena amen, so pratinena amen, kola so, znači, podržinena amen maksimalno, me mangava te zahvalinava sarinenge posebno. Jekh baro pozdrav dži ki Suza Tom, hem lakere familijake, o Senad Bugati, jekh baro selami leske, hem jekh but baro pozdrav leske te leskere familijake, i mangava te zahvalinava bašo Senad so avdive dengja jekh šužo komentari, ake ka koristinava i prilika le da te pozdravinav, hem te zahvalinava ko adala šuže komentarja. Jekh baro pozdrav dži ki Nataša Kurtiš i lake da jekh baro pozdrav, selam dži lakere familijate. Znači, o Muzafer, o Backa, leske da jekh pozdrav, jekh seljami, kova so mangela, poštujnela amen, o Devel inšallah neka del leske da neka mukel po rahmetluko. Oven saste so sien tumen uvek mancar, so tumen verno pratinena ma, kola so maksimalno dena tumendar ko šuže konstruktivna teme, adaleske me mangava avdive, znači, e Adoja, te ko nesavo način te nagradina tumen baši akaja programa, kola so tumen amen verno, znači, pratinena amen, dena maksimalno, družinena tumen amencar, koga pharo da, koga teško da, znači, uvek siem zaedno, delinaja amare problemi, amare loša da, znači, zaedno. I adaleske me rešingjum ake avdive ko nesavo način te uzvratinav me publikake, odnosno me dikhutnenge, adalea te nagradinav len, te čestitinav lenge, znači, o nevo berš, o Ado isto akate i maksimalno ka družina amen. Sar so vakergjum, jekh baro pozdrav isto džala dži ko Rizvan Demiri, ko Erkan Emini, jekh baro pozdrav hem dži ko amaro kardaši o Husamedin Husa Hasani, esselamu alejkum, phrala. Em, ma te bistra isto o dikhutne kola so pratinena amen preku o portalja, javera portalja, em taro portali YouTube, kola so na dikhava len akate, ola šaj te pišinen i ka oven isto pozdravime. Znači, jekh baro seljami, jekh pozdrav isto sa amare dikhutnenge kola so pratinena amen preku o YouTube, kola so akana akate normalno našti dikhaja. E, agjaar, amen ka počina već pohari, ali sigurno amare programaja, a bi zamolinav tumen te šaj te širinen kozom so šaj o live, ta bi te resel i ko pobaro, te vakera pobaro društvo, kote so zaedno ka družina amen, zaedno ka roda gilja, zaedno ka šuna gilja, hem ujedno ka upoznajna jekhe, sar so vakergjum, jekh jako vokali ko amare prostorija ki eks Jugoslavija, znači tari Srbija ke potočno, ka ovel tumen adava šajipa da te upoznajna len, znači, ko pobaro than. Jekh baro pozdrav dži ki mi pheni Silvana, koja so pozdravinava la hem lakere e familija, znači, jekh baro pozdrav dži late, dži ko Ameti isto jekh baro pozdrav. Me izvinava so našti, znači, te pozdravinav tumen keda i programa džala, soske nesave korekcije resle dži mande, habeira, kola so pišinge mange manuša, pa sega tu man na dikhea ma, tu man na pozdravinea ma. Normalno, koga i programa džala, znači, me mora te fokusirina ma ko me gostija, mora te fokusirina ma ko adava prašanja kola so me već pripremingjum lenge i taka da, ne bi ovel, znači, adava i tano isto pharo, kad bi me akana isto te čhinavav e goste hem te pozdravinav. Adaleske, ako mukava ko editore, znači, tumare poruke, adalea značinela istovremeno deka tumen me selamkerava, odnosno pozdravinava. Sar so vakergjum, širinen ko baro broj i o live, ta bi te šaj te ova ko pobaro broj hem te družina amen maksimalno. Panda jekh puti, jekh baro pozdrav dži ko amaro phral o Elvis Bislimi, jekh selami dži leste da, hem normalno leskere familijate. Dobro, me ne bi mukava akana but ko backstage me goste, adaleske ka povikujnav le ta bi te šaj te produžina amen amare redovno programaja. Hem, sar so vakergjum, tumen oven nesebično, znači, širinen o live ta bi te šaj te ukoristinen pe i javera da manuša te družina amen. Ake agjaar. Me nadinava deka o mikrofoni tano okej, akate pišinela mange o Backa deka o mikrofoni nane šukar, ali ako nekoj, znači, šaj te koriginel, šaj te pišinel, dokolku nane, ta bi te šaj adava tehničko te završina le. Ako nikoj na pišinela ništo, znači, o mikrofoni tano sa okej i amen šaj te dža amare redovno programaja. Sar so vakergjum, jekh baro pozdrav mo gosti avdive, adava i tano o Ado. Jekh baro pozdrav, Ado. Ake srpsko. Pozdrav, pozdrav. Iako džanela dosta šukar o Ado romane, ali ponekogaš, najverovatno ponekogaš o terminja hari pophare tane te arakhel len, pobrzo džala adava ko srpski, adaleske ka irana ko srpski, nane niso problemi. Inače, Ado džanela isto romane da. Ado, ka vakerav romane prvo, pa posle adava ka nakha ko srpsko. Šukar aljan mange, me avdive osetinava ma ko niso način privilegirimo, te ove sasto, znači, so prihvatindan te ove mo gosti. Šukar aljan. Amin, mo phral. Hvala ti na pozivu, da si mi živ i zdrav, i ti i tvoja porodica i familija. Bolje te našao u tvojoj emisiji. Želeo bih prvenstveno da pozdravljam tebe, a onda sve naše gledaoce i slušaoce u emisiji TV Portal Europa. Hvala ti puno. Me, Ado, ka dikhav romane te kerav lafi, soske mo srpsko problemi tano, svatinea. Ako me počinava srpsko te kerav lafi, onda ka asa mange tu. Naj problemi onda, me ga džikane ko makedonski. Ka snađina amen, soske ponekogaš mešinava o glagolja, me davno ikliljum već negde, pa, me sijum taro 1997., 98. godina, znači, ki Germanija, pa račun akana više taro 30 berš kate sijum, znači, sar čhavo alum, sar maksumi, i o padežija srpska mange problemi, ali, ili makedonska. I adaleske, sigurno sijum Rom. Super. Ti ćeš na romskom jeziku, ja ću na srpskom. Da, da, da. Ako na razuminea, ma me adava ka potrudina ma ko srpsko, znači, te objasnina, nane li so problemi. Znači, šaj te snađina amen. Ado, tu avea taro Kragujevac, neli? Ja si. Taro Kragujevac, neli? Bijamo sian isto ko Kragujevac? Sar? Bijamo sian ko Kragujevac ili na pridošlo? A, na, na, bijando sijum ano Kragujevac. Dobro, tu šaj srpsko te kere lafi. Okej, pošto me gurbetski ćerav lafi, me sem gurbeti. Okej, onda ću na srpskom. Kako ti hoćeš? Rođen sam u Srbiji, u Kragujevcu tačnije. Ovaj, zovem se Admir Gaši. Neki me znaju, neki ne znaju, ali upoznaćemo se. Zdravlje od Boga. Tu smo. Ovaj, bio sam kandidat, ovaj, 2016. na 17. godini za Pinkove zvezde, pa sam uspeo da stignem do šestog kruga. Dobro. I tako, šta da kažem drugo? Ovaj, koga sine adava, Ado, 2017., neli? 2016. na 17. godini. Dobro. Koj sine togaš ko žiri? I Ceca, mislinava, neli? Na, na, na. O žiri sas amenđe, Šaban? O Šaban Šaulić, Dara Bubamara, Zorica, o Kemiš, hem i Maja Nikolić. Dobro. A i Dragana Mirković isto sasa. Osetinea tu privilegirimo te ovel tu žiri Šaban? Sar Šaban Šaulić? Pa, meni je to sve jedno, brate. Stvarno? Okej, sine tu nisi trema anglo Šaban te gilave? Pa pazi, ovaj, nije bilo sve jedno, meni je to bilo prvi put. Znači da se pojavljujem ispred kamerama, ispred publikuma, a kamoli i ispred žirija. Znači sve mi je bilo to prvi put. Kaj iranav tu hari palal 2016., koj tano zaslužno, koj prijavingja tu ko Pinkove zvezde? A, e, to je dobro pitanje, hvala ti na tome. Ovaj, moja majka me je, ovaj, da kažem, terala na to, pošto ja nisam imao volju, niti sam imao želju da se prijavljujem za Pinkove zvezde, ali eto, razlog moje majke, zbog nje sam to učinio i neka mi je živa i zdrava moja majka, a naravno i svačija. Da, to e mange sasto, ake me da pozdravinava te daja isto, znači, akatare dokolku dikhela amen. Ado, tut prijavinda tut i daj i posle adava geljan adate, prvo sar džala, šaj hari te objasnine amenge o redosledija, kola i tane, primer, i procedura baši ko Pinkove zvezde, sar i tano, sar sine? Pa, procedura kao procedura, ovaj, koliko sam ja tu kapirao neke stvari, na ovu današnjicu ne vidi se talenat pevanja, što ti je Bog to poslao i obdario te glasom, nego neke druge stvari se vide, ali okej, Bože moj, šta je tu je, mi smo dogurali što se tiče tog do šestog kruga i onda posle prestao sam sa tim, nisam hteo više, jer za sve treba financija, razumeš? Mada je, elhamdulillah, imalo je financije, nije da nije imalo, ali ne toliko dovoljno. Dobro. Me šungjum, akava dujto puti šunava, tu sigurno ine tu adava šajpa, neli, te dikhem, te pratine isto amaro Roki da tari Šutka sine ko Nikad nije kasno akana. Okova berš isto ov da, znači, ine ko adava takmičenje aktivno. Hem ov da natprevar, znači, sine le. Isto Roki Selimovski, taro Šaban Šaulić, kova so gilavela, izuzetno šužo vokali. Isto ov da vakergja mange slično so tu akana vakere. Deka da te na khelela dovoka bare uloge, te vakerav, o talenti, nego poviše tani nese javera bukja sugeririnena. Znači, khelena bare uloge isto financije, pa nešto preko reda, povuci, potegni. Ha, tako je kako je. Čovek što je to rekao, Roki, neka nam je živ i zdrav, pozdrav do njega i do Makedonije. Ovaj, pozdrav za čitav Balkan i za čitavu Evropu. On je dobro rekao, isto kao i ja. Znači, tu se ne vidi talenat. Tu se sasvim neka deseta priča vidi. Ali okej. Šteta, dobro, ali ko seko slučaj, šaj te vakera deka deka i tano jekh šužo iskustvo, znači, te na prevarine tu, pošto da te isi, te vakerav, dosta šukar kandidatija, kola isi len šuže vokalja, znači jaka, neli? Hem ko niso način adava ka ačhol tuke sar jekh iskustvo ko to celo životo so ka pratinel tu. Tako je, jedno dobro sećanje, normalno. Ali pošto smo tu do ovog sećanja lepog, samo da ispričam ovu kratku priču, da kažem. Da, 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 sigurno, sigurno. Ovaj, pošto smo bili tu svi kandidati, znači, drugari, drugarice i tako to svi zajedno, ovaj, pričamo tako svako ko je šta završio u vezi muzičke škole i tako dalje. I sad je došao red na mene i ja sad kažem svima, rekao, ja, ljudi, kažem, moj, ovaj, ja nisam imao muzičku školu i niti sam nigde vežbao da pevam. Kako, kaže, nisi nigde vežbao, nemoj da nas zezaš. Rekao, života mi nigde, samo kući, posao i tako to. Ništa drugo. Oni su se začudili. Dali isi tuki familija nekoj kova so tu pa adava familijarno nekako posedine? Ili dali adava posedine, primer, te roditelja, to dad, ti daj gilavala, ili familija nekoj, ili sa? Dobro pitanje. Pa dobro, novinarska, pazi, na, akala tane sa novinarska pučiba. Ovaj, da, moj ujak, da kažem, u mladim godinama je bio gitarista, pa sam ja sad opet prešao u gitariste, da kažem tako. Ali on je ostavio taj put muzički, da kažem, i prešao, naravno, u islamske veroispovesti, na islamskom putu i hvala Bogu na tome. Pa da kažem, ja sam povukao sa majčine strane, znači na njenoj familiji. A sa očeve strane samo za posao. Dobro, dobro. Ja sam te obećao da ću ti link slati, eto sad sam poslao, da znaš. Znači, bičhalgjum tuke o linko, taka da, šaj te spodeline te najpašenca. Amen džaja podur ko amare emisijaja, nadinama deka sa šungjola šukar, jekh pozdrav isto dži ko Džekmetini, amen džaja podur ko amare emisijaja. Ado, Bujrum. Dali sian tu ko kontakt panda nekasaja taro togašna takmičarja kola so sine tuja ko adava takmičenje? Dali avdive isi tu nekasaja lendar kontakt? I imam kontakt sa, da kažem, skoro sa svima njih, ali ne želim mnogo o tome, razumeš? Dobro, u redu. Ako je tuke samo prašanje i ti možeš da odgovaraš, a može i da ne odgovaraš, nema problem. Da si mi živ. Nije nikakav problem. Evo ovako. Ado, kad si ušao prvi put, to mora da te pitam. Znači, mora te pučav tu, keda khuvgjan prvo puti ko adaja scena. Keda dikhljan sa adala svetlija, adala bukja, znači, publika. Da, šta je oko mene, jel da? Da. Ine tu li nisavo, dali sine tu nisi trema, ili pa šaj te vakere deka o adrenalin sine doboko učo, pa na smetingja tu ništo? Veruj mi, brate, znači, ja sam se, ovaj, začudio od sebe, jer ja znam kako pevam, stres, ovaj, ne da kažem stres, nego panika, ovaj, kako da ti kažem, trema. Znači, trema čini svoje. Uzima te katastrofa. Što se mene tiče, za prvi put. Scena kao scena, znači, ja sam bio prvi put seo namo, znači, ko jedan kip. Sine nezgodno hari tuke, a? Nezgodno, svakako. Osećaj kao osećaj za prvi put, hajde da kažem, bilo me je sramota, pa povučeno, ovo, ono, nije se pevalo kako se treba, ali opet imao sam glasa, to je najbitnije što sam imao glas. Dali trema ponekoj džanela, primer, te vladinel doboka pa te ruminel o glaso da, ili pa te ovel nestabilno? Ima toga, ima toga, ovaj, moram to da kažem, čovek kad ima, ovaj, tremu i koje trilere, primer, ima u toj pesmi, da on hoće po svome da ubacuje te trilere ili vibrato ili nebitno šta, ovaj, ne može, zato što mu to ne dozvoljava ta trema, po mom mišljenju. Amen akana mora te vakera kava da. Me vakerava, skidam kapu. Ko žiri bešela Šaban Šaulić. Šun. Ja. Bešela Kemiš. Znači, nekoj koj, i muzika lenge tano, kao keda amen pijaja pani, znači, ola džanena doboka, razuminena pe ko adala muzika, ko adala filigrajna, ko adala vibrato, pa diktinsko, dali šukar, dali na, ola i tane, znači, ko adava ekspertija. Ja si. Maja Nikolić, okej, I oj daj tani, te vakerava akana, oj daj tani dosta, primer, iskusno, dosta pevačka, i koja da isto, znači, ola daj tane vokalija, kola so isi len isto lenda nesave koja, ali akala duj džene, sar i trinu, sar i Zorica, o Kemiš, te o Šaban. Te iklon, me mislinava deka najjako pevače, prvo i trema ka mudarel. Me šaj akava te zamislinav deka tresinena pe o čanga, tresinela pe o vasta, počnela pe te vrtinel pe ki godi, o vazduh na lea sar so valjani. Tako je, tako je. Sve realno pričaš, znači, iskreno pričaš. Džane li koja gilagjan prvo puti, em dali sine tu nesave pohvale ili kritike? Pa za prvi put nisam imao neke kritike zbog toga što mi je bilo prvi put i trema me ubijala. To je to. A prve dve pesme koje sam pevao, Brza je bila od Šabana, Noćas mi se s tobom spava. Druga pesma je bila isto od njega, Žal. Znači, to ću da zapamtim, to ću da zapamtim, što se kaže, ko majčino siso je. Dobro. A šta je rekao Šaban? Jel pamtiš još njegove, ovaj, sar je ov da tu, so vakergja tuke ov? Pa pazi ovako, ovaj, nisam baš nešto zapamtio u tom prvom krugu. Njegove komentare ili, da kažem, kritike nisam baš zapamtio, jer ja sam jedva čekao da bežim odatle. Ma da li sam prošao ili nisam prošao, samo da izlazim odatle. Ali okej. Ja koliko se setim, rekao mi je bio da, ovaj, imam neki glas u sebi, imam neki talenat. Ali što se mora samo, što se tiče te treme, što moram da izbacim iz sebe. Ali to nije lako. To nije lako. Lako je reći, ali Ajde učini. Kad osetiš, ko osetine ki ti koža, normalno, adava deka problemi tano. Normalno, on će da shvati. Najjednostavno. Ka dža amen pana hari, ali sigurno muzikaja, džanava deka tu poviše mangea te gilave nego te kera lafi, ali akava tano neizbežljivo, ponekogaš i mora da te kera lafi. Ado, pošto me dikhljum te lajfija, normalno deka džanava deka tu poviše mangea te gilave nego te kere lafi, ali ko seko slučaj, amen sigurno ka dža i ko adava da delo e muzikakoro. Panda jekh pučiba isi ma, dali o, akana bistergjum o anav leskoro, o moderatori so sine odote, ko Pinkove Milan Kalinić. Da, o Milan. Dali ov pomožinela više ili pana poviše kerela tu nervozno? Boga mi, on najviše pomaže kandidatima. On im daje podršku, daje im, kako ti kažem, ovaj, snage, daje im prednost. Motivirinela. Da, ovaj, podršku im daje, znači, nešto nemoguće. I svaka mu čast i hvala mu na tome. Znači, ov cidela tu ki strani, motivirinela tu, smirinela tu kon so šaj, ka bi te šaj nekako te prebrodine odova. Da, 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 pa naravno, ovaj, eto, čim, primer, čim sam ja bio završio, ovaj, svoje pevanje, znači svoje takmičenje, nakon te prve, druge pesme, nebitno šta, i onda očekujem komentare od žirija i on mi normalno priđe do, kao što je prišao i do mene, i steže me malo za ruku, ovo, ono, smiri se, polako, ono, ovo, biće sve u redu, ovo je tebi prvi put, moraš da razumeš neke stvari i tako to. Tako je i bilo. Tako je i bilo. Dobro je, dobro je, znači, sa okej. Ko seko slučaj, me bi prepustinava ine tuke prvo ki ti volja, so bi mangea te bašale, ili te gilave amenge, s obzirom deka tu, akana kas, ajde, agjaar ka dža. Kas bi preferirinea tu, koj tano to favoriti taro pevačija, dali ka šaj te izbirine nekas? O, favoriti, pa dikh akana. Što se tiče romske, znači, muzike, romske pesme. Ne moraš romske, ne moraš romske, šaj Pa mora da kažem, jer ja sam Rom, bato, ja nisam Srbin. Znam, znam, ali preferiraš ti više, mislim da srpsku muziku više, ono, pevaš, jel da? Ili? Da, da, više srpsku nego romsku. Sad, skorije sam počeo da kažem romske pesme, mada nisam bio počeo nikako. Dobro. Dobro. Ali potrudit ću se, potrudit ću se što više, ovaj, da učim ili da vežbam i sve to, romske pesme. A što se mene tiče, pogledaj, sa druge strane, neka priča ko šta god hoće. Jedna stvar. Druga stvar, što se tiče za romsku muziku, po meni, po mom mišljenju je, zna se ko je, da kažem, kralj romske muzike, to svi znaju. Jedan je Ramko, znači tu nema priče, što se mene tiče. Dobro. A što se tiče srpske, ovaj, Muzike, zna se. To neću da pričam uopšte. Ajde, ka pretpostavinav deka o Šaban. Ili? Pa, pazi, da, dobro si pretpostavio. Neću da ti kvarim. Znači, opravdingjum odova so već pretpostavingjum. Ko sekoj slučaj. Pa dobro, ajde ka mukav i mora te vakerav tuke deka fenomen, znači tu sian jekh izuzetno šukar vokali, ali mange svidinela pe em tutar šunava deka preferirinea but e maremeskere gilja, Muharem Serbezovski, Adil, poviše nekako adarik, barem akana me kom so šungjum tu. Gasi, tačno, tačno. Adava žan poviše džaja. Ja, što se tiče, ovaj, više sam kao za balade nego za neke zabavne muzike i pesme i tako to. Dobro. Svi su mi rekli da imam kao taj glas, taj nežan glas, to što se tiče za, ovaj, za te balade, pesme i tako to. Umem da ih razvučem, što mi kažemo. Dobro. Pa dobro, ajde te dikhava deka već nervozno i tane amare dikhutne, već pišinena mange dali ka šaj nešto te ispunina lengere muzička želje, našti amen sa o želje lengere ispunina, finansisko našti pomožina len but, ali, ake, adava so džanaja, keraja. Znači, muzičko želje, sigurno. Ake Natašake Kurtiši vakerela, jekh baro pozdrav lake, specijalno ako šaj taro Šabani, Žal. Znači, ajde, nije problem, eto, samo da nađem, ovaj, matricu, ja ću samo strofu i refren da otpevam, a vi ćete da mi kažete da li se dobro čujemo ili ne. Dobro, u redu. Da, tačno. Halo, Luci. E pa, Juca, so te kera akana, me srpsko na džanava šukar, ov romane nekako, ali amen super snađinaja amen, znači me romane, ov srpsko, naj veze. Bato, izvini, ovo moram da kažem. Neću da pričam arlinski jezik da ne bi pogrešio nešto, inače razumem sve. Pa to je dobro, ja razumem srpski i sve je okej, eto. Onda tu smo. Dobar eksperiment. Tako je. Hajde pa da krenemo. Ajde. Kad me put nanese opet u njen grad, znam da neću biti kao nekad mlad. Ali evo sad se kunem, bar još jednom dok ne umrem, njene usne poljubit ću ja. Ali evo sad se kunem, bar još jednom dok ne umrem, njene usne poljubit ću ja. Srce moje deli se na pre i posle nje, na mlade godine i za što postare. Srce moje deli se na pre i posle nje, na mlade godine i za što postare. E, to je bilo. Svaka čast, svaka čast. E, Nataša, nadam se da si uživala, znači, ake. Pišinen tumare, slobodno pišinen tumare muzička želje, a o Ado ka potrudinel pe akate te šaj te ispuninel tumare muzička želje, amen ka dža podorik. Ado, tu vakergjan deka najviše pašljola tuke balade, okova kote mirno, šukar, te šungjol o glaso. Znači, te vakerava akana o instrumental, ma te učharel o glaso, nego glaso te ovel adava, kova so palal o instrumental. Isi nesave pevačija, kola so pojačinena pe, ta bi te šaj te garaven o greške ko vokali. Me adava tute na primetingjum, tu gilavea ponekogaš onaka poviše o glaso, nego i muzika pal te garal. Pa ko balade, primer, asavke kiksija, mislinava deka posiga te šungjona, ili? Pa, Šta da ti kažem sad, brate slatki, ovaj, svako ima svoje. Svako ima svoj talenat. Neko krije, neko i ne krije. Neko pokrije, neko i ne pokrije. Nemam priče za to. Dobro. Amen ka dža, ako slažinea tu, e muzikaja. Znači, ake isi amen taro Husamedin Husa Hasani, vakerela Ljuba Aličić, A ti me voliš. Pozdrav, pozdrav za Husu, pozdrav za mog zeta, on mi je zet. A, dobro. Tako je, pozdrav za Zemun, Zemun polje, zemunski klan, e. A, dobro. Eto i mi pozdravljamo isto Huseina i njegovu familiju. Ovaj, ajde, probat ćemo tu pesmu, ovaj, mada nisam odavno otpevao. E, to ti sredi o zet. Ne znam ja ništa. To treba sa zetom malo, zašto baš takva pesma sad? Zato što sam pevao baš tu pesmu za Pinkove zvezde. A, dobro. E, to je problem. Te koristina me da te pozdravinav, znači, i Fani FN, lake jekh baro pozdrav, isto dži ko Samare dikhutne. Širinen o live, te šaj te ova panda ko pobaro broj, em te uživina zajedno, pišinen tumare muzička želje. Samo da nađem ja. Nema problem. Ake me ka koristinav isto te vakerav tumenge, znači, deka tumen isi tumen glasnepa, znači, Izvini, bato. Ajde. Okej, ajmo onda, idemo za sve slušaoce i za sve gledaoce, neka su nam živi i zdravi svi. Pa da krenemo polako, ajde. Kad sam bio ja siroma, bez ljubavi i bez doma, da li me Kad sam nešto zaradio i kad nisam što sam bio, vi me prokleli. A ti još me voliš ti, i siroto i bogato, tvoja ljubav, moja snago, najveće je moje blago. A ti još me voliš ti, i siroto i bogato, tvoja ljubav, moja snago, najveće je moje blago. Malo sam propao. Ova je, bre, pesma teška ko crna zemlja je. Ljubav, znači, ali super, super si, super. Pa mangea te odmorine tu ili ka produžina, sar mangea? Ajde, idemo još jednu pesmu, ovaj, da kažem. Ajde. Isi amen jekh gili, ako šaj, taro Cigani sam, al najružniji, ili kako se... Specijalno za Suza Tom. Ajde, može, može. Može? Super. Imam sunce u očima, mesečinu u postelji. Imam tebe da te sanjam sedam dana u nedelji. I Imam srce u grudima, za tebe se duša čuva. Ove ruke da te štite, kada hladni vetar duva. Ako smeta tvome ocu, ako kaže kako grešiš, ti mu reci, dušo moja, ciganin je, al najružniji. Se smetinava te dadeske, se smetinava te dajake, tu phen lenge, dušo moja, romano čhavo, al najšužo. Bravo. Ake, adava tano, dikhe, romani duša, te šune ki romani da čhib, svaka čast. Super. Ajde, manglan tu te gilave tutar nešto, pa ka muka, neli? Prekiningjum tu. Ajde, može, ajde, probat ćemo. Ajde, ajde. Samo ne znam da li se čuje i matrica dobro i ja. Dobro, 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 okej, dobro. Idemo sve za zaljubljene i za rastavljene. Neka su nam živi i zdravi svi. Ajde, ajde, tepajte, delite bre live, šta je ovo? Delite live. Kad me jutro pogleda, sve sam osim sebe ja, al ne bi bila pobeda da može svet da progleda. Ti si dobro u mom zlu i živim ko da još si tu i ne dam te nikome. Ko može da mi zabrani da moja ljubav budeš ti, zar može lud da ozdravi? Moj život je mali, maske mali, ja nosim osmeh kao stvar, pokažem sve da još slušam. Ko može da mi zabrani da moja ljubav budeš ti, zar može lud da ozdravi? Moj život je mali, maske mali, ja nosim osmeh kao stvar, pokažem sve da još slušam. Pa ti si ubio. E, baš prava muzika, mora te priznajnav tuke deka, znači, nane potrebno te roden da, tu već ispunineo želje, ka vakere džanea te čitine lengere misle da. So mangena. Bravo, bravo. Ako šaj, baši i Luci, jekh pozdrav hem dži late, sin taro Šerif. Joj, pa nisam siguran, bre, za tu pesmu, ali okej, učinit ću, nije problem. Pazi, ne znam pesmu, živote mi. Ajde, ajde, probat ćemo. Ne znam pesmu, ali ajde, probat ću nekako. Dobro je. Hajde. Što bi rekli neki, bismillah. Bismillah, ajde. Niko ne zna u životu da pokloni tu lepotu. Okej, da pokloni tu lepotu, takvu ljubav i toplinu kao otac sinu. Takvu ljubav i toplinu kao otac sinu. животот и најгоре издржал. Борил се док ме има, за мој понос мога сина, да те само среќа прати, срце ћу ти свое дати. За тебе бих живот дал и најгоре издржал. Борил се док ме има, за мој понос мога сина, да те само среќа прати, срце ћу ти свое дати. Добре. Pazi, ovo je, jednom sam samo čuo ovu pesmu, života mi. E, da mi bude zdrav i živ, eto, ja u ime od Lusi mogu da ti zahvalim, i ujedno baš i Juca mangava sa najbolje, normalno, lakere čhaveske, znači, sa najbolje, te ovel amenge srekno, te ovel uvek nasmejano, jekh šužo detinjstvo te ovel le, te bajrol, znači, Amin. Najsrekno. Amin. Adaleske akaja gili. Pa amen odma ka džav dži ko David, Otkad tebe znam. Na džanav koj napišingja, kas, koj gila ola? A, znam, znam, znam tu pesmu, peva Šaban i, ovaj, Marija Berović, ja mislim, ali ne znam. Dobro, ajde. Baš o amaro phral o David JM. Specijalno, znači, Otkad tebe znam. Ajde, pevat ćemo, pošto tu pesmu ne znam, pevat ćemo Amalipe od Zvonka Demirovića. Dobro, i to isto. Dobro, u redu. Ajde. Probat ćemo sa gitarom da mi nekako bude lakše. Važi, ajde. Kad manuš barvalo, barvalo, em bahtalo, sa o amala volinen les, i okola so na mangen les. Sa o amala volinen les, i okola so na mangen les. Čirla vaćerda o phure, ačhov bizo love te dikhe to amale. Ačhov bizo love tu te dikhe. Svako naj amaleske tu ka platine. Amalipe više nane. Amalipe da i gluma but avdive. Te amala, o, te amala, ti romi i te čhave. Zar je tebi duša srce od kamena, odeš s drugim u jedan dan, toliko smo lijepih dana mi imali i samo tako odlaziš. Zar je tebi duša srce od kamena, odeš s drugim u jedan dan, toliko smo lijepih dana mi imali i samo tako odlaziš. Kaznit će te Bog, kaznit, jer mi zbog mene ćeš ti u paklu gorjeti. Kaznit će te Bog, kaznit, jer mi zbog mene ćeš ti u paklu gorjeti. Bravo, bravo. A kaske gilija kaj, Ado? Orhan Sali. Dobro, okej. Pa nešto, Ado, izgleda ka dža amen podorik, poviše muzika rodena o manuša nego te kera lafi. Slažinea li tu? Idemo, brate, zato smo i tu. Dobro, u redu. Ajde, te amaleske, te kolegaske, O Neško Džambazi, ake me da pozdravinav e Neško, rodela, pozdrav, dali pozdrav, mo phral. Taro Bernati, but zorali sian. Mangela zorale. Kako beše to ide? Pojma nemam. But zorali sian. Of. Joj, ne znam da li je to ta pesma. Ne znam da li je to ta. Pojma nemam. Ajde da čekamo njegov komentar. Dobro. Okej, idemo dalje. Dali ka šaj taro Muharem Serbezovski, Probudite moju dušu? Me ama leske, Senadeske, znači Senad Bugati, specijalno leske, Probudite moja dušu, moju dušu. Taro Mati. Ajde, idemo specijalno da samo za njega, samo da pogledam da li imam ovaj matricu tu, a trebalo bi da imam. Dobro. Ake me pozdravinava sarinen, ka koristinava vreme, dži kote o Ado arakhela i matrica, znači, tumen kol tumen adava šajipa, pišinen slobodno tumare muzička želje, me ka trudinama, ka potrudinama te akate te ispunina adala muzičke želje, šukar i tano te pišinen, znači, taro pevači hem, znači, kova pevači hem o naslov adale giljakoro, ta bi te šaj posigate te arakha ili te snađina amen. Sar so vakergjum, širinen o live, ko pobaro broj te ova, znači, maksimalno akate, hem te šaj te družina amen maksimalno. Znači, jekh specijalno akaja programa kerdi tani, jekh zahvalno sa amare dikhutnenge celo berš, znači, so verno pratingje ma, so uvek sine korektna uzo mande, hem ake me da isto pozdravinava len. Znači, e Adoja ka te ispunina hem te uživina maksimalno. Len tumenge slobodno jogurtija, znači, na alkoholno da jogurtija, hem te uživinen maksimalno. Okej. Ajde, idemo. Nadam se da je ova pesma. Nesrećan sam, prijatelji, ranjen sam u duši. Lutam, skicam svake noći, ulicama pustim. Umoran i tužan, tražim svoju sreću. Dosadih se od čekanja, dosadih se sudbo. Biće posle ove pesme. Zbog prošlosti moje ja nemam života. Ja tugujem vi gledate, zar nije sramota? Probudite moju dušu, da stanem na noge, da ispružim moje ruke, da dogradim sreću. Probudite moju dušu, da stanem na noge, da ispružim svoje ruke, da dogradim sreću. Evo, idemo od Muharema, Sine moj, pošto je tražio jedan. Ajde, ajde. Gledaoc. Učini mi život srećnim, sine moj, sine moj. Zaključaj mi tugu negdje, sine moj, sine moj. Godinama tužan živim, sine moj, sine moj. i za tobom stalno žurim. Sine moj, sine moj, lepi moj, sine moj, lepi moj, sine moj. Dobro, idemo dalje. Svaka čast, super. Ado, za Belo Ciganče, ako može, brate, ili Džej, ili Sinana. Znači, nešto, ajde. Ajde. Idem. Specijalno, znači, dži ko Belo Ciganče, dži mo phral, hem dži leskiri familija, nek oven amenge saste, jekh pozdrav, ake. Hem ma te bistra posle adava, odma šaj te uključine Neško Džambaz, leskiri, znači, adaja gili, koja so vakergja but zorali sijan. Nek napiše malo, da kažem, tekst od te pesme, pa da znam o kojoj se radi. Ajde, pišin, Neško, pišin onda hari o teksti, ta bi te šaj te podsetinel pe o Ado. Da vratim memoriju. Idemo. Pozdrav svima, pozdrav svima. Podelite live. Ljudi, još večeras sam na penziji, više me nema. Kako mi je, molim te ne pitaj, šta god kažem možda ću slagati. Najbolje je bez reči da odeš. Idi, sreća nek te prati. Najbolje je bez reči da odeš. Idi, sreća nek te prati. Ja sad živim život koji moram. Mora malo rakije, bato. I radim ono što ne trebam. Kao svoga ostavljena duša, koja samo tugu sluša. Ja sad živim život koji moram i radim ono što ne trebam. Kao svaka ostavljena duša, koja samo tugu sluša. Hej! Svaka čast. A znači, to je ta pesma, je li? Super. A, to je ta pesma. Jekh, adava sine, znači, specijalno bašo Belo Ciganče, amen džaja podorik bašo Džambazi, Neško Džambaz, soj šukar sare bahtale, Bernat. Specijalno samo me phaleske e Neškose. Hem sa, kodi ćhela amen. Soj šukar sare bahtale, pe džuvlencar gušinen. Ama nane man koj te takerel, kas so me mangava isi la javer. Šaj akana oj kate tani, javereske pašli ki angali. Mangava tut but šuneja li, o kavdo sijum dikheja li, te merav tuke mangeja li, but sijan zorali. Mangava tut but šuneja li, o kavdo sijum dikheja li, te merav tuke mangeja li, but sijan zorali. Ajde, Ado, nešto tutar te šuna ake o Husa da vakerel, ovu pesmu zadnju, ako može. O, moja pesma. Dobar si, Husa. Dikh so si, mora te vaćerav javno, idioti si. Pa ko će kome ako ne ko svome, ne? Sar sine adava? Ko neće koga, ko neće svoj svoga. Tako je. O bar dural na avela. Idemo specijalno samo za Zeta. Zete, neka čaša lete. I naravno za sve gledaoce, slušaoce, neka su nam svi živi i zdravi. Hvala. Ajde, ajde, online, širinen, sve akava. Stvarno širinen. Stvarno širinen. Bez tebe ne mogu ja, bez tebe. Zaljubljen u tebe, to je nemoguće. Boli me to što nisi pored mene. Boli me to što si pored njega. Boli me, nisi deo srca moga. Moje srce kuca samo za tebe, iako nisi pored mene. Ali znaj da ću te voleti zauvek. Moje srce kuca samo za tebe, iako nisi pored mene. Ali znaj da ću te voleti zauvek. Okej. Da si mi zdrav i živ. A dobro, gde može ova pesma da se čuje? Inače, imaš YouTube stranicu ili nešto, gde može da se nađe? Na YouTubeu, na YouTubeu je ima. Ajde, ka kera hari reklama tuke, ajde, ajde. Telefonski broj, pa reklama za mene, ljubi te. Ja sam skroman, e. Dobro, u redu, ne, pa, ako nekoj mangela te šunel tu sar. Znači, sar šaj te arakhen tu, kova broj isi, ako mangela nekoj te avel leske ko slave, nisave te gilave te kere, sar šaj te arakhen tu? O, za slave, za rođendane, za svadbe ja nisam, brate. Neću ja taj posao da radim. Neću ja to da radim. Dobro, u redu. Onda to smo rešili, pa ajde da idemo. Ima, ako može, Saša Kovačević, Živim da te volim. Ko je to bio, ne znam, na džanava koj rodingja adaja gili, samo me pišingjum akate deka nekoj rodingja. Znači, okej, idemo odmah. Hajde pa da probamo. Pozdrav do tog persona koji je tražio ovu pesmu. Neka nam je živ i zdrav. Znači, ja da ga nađem, koj je tražio tu pesmu. Neka piše, ajde. Pišin koj rodingja akaja gili. Ovih dana još sam isto tvoj, dok daljina naše svetlo gasi. Da li sam ti dan i nespokoj ili osmeh što ti lice krasi? Živim da te volim, ne prestaje da boli, ponovo me tuga pokida ko brodolom. Ej, živim da te volim i opet nebo molim da se svaka zvezda zove tvojim imenom. Okej. Svaka čast. Pa dikh akana, Ado, me akava mora te vakerav deka svaka čast bašo Saša Kovačević, ov izuzetno šuže gilja gilavela, isi le da solidno glaso. Ali, brate, ovo je bio bolji nego original. Znači, ako je to, ne, ne, ne. Pazi, na falinava tu, nego stvarno vakerava, znači, Em adava da ko šuko, znači, nane studijsko, nane ništo, svaka čast. Amen te dža po... I ko šuko, i plus bez rakije, života mi je. I bez rakije. E, kad imao, znači, mogućnost bi ti slao, ali jebi. Pa tu džanljan emisija. Soske na lilam tuke jekh jogurti. Ide. Ako pajnea, dikh, nane veze. Džaja amen. Dali ka šaj baši Silvana jekh pozdrav, veruj u nas, taro Adil. A, brate, to se plaća, e. Ta pesma se plaća, izvini. Pa dobro, pišin ko kalo tefteri, sar dugo. Ne, ne, bolje kaži da napišem na led i da okrenem prema suncu, jel? E, tako. Piši na led, okreni prema suncu i kad se budu istopili, onda... Može, brate. Ajde, probat ću da vidim, da nađem, ako mogu. Sigurno. Ako ne gitarom, tu šaj gitaraja da te gilava. O, ne mogu sa gitarom, brate, ovu pesmu, verujem. Ajde, probat ćemo ovu. Dobro veče svima, pozdrav svima. Podelite live u što većem broju da nas bude, da se družimo, da zaboravimo na probleme i na staru godinu. Nova godina je. Želim svima najbolje u životu i najlepše. Neka vas sreća u životu prati. Zaboraveš me dan po dan, sve u meni pita gde si ti. Na momentelu zadnji trag, sa tvog je tela ne vidim, ne osjećam, ima te u meni previše. Porem moj si ostala, ali ne cvetaš više sve. Što nemam, to si ti. Veruj u nas, nikad te duša ova nije izdala. I kad se porušim, kad zaplačeš na glas, znaj da ovo srce ti zauvek pripada. Duj strofe. Studio D. To je to, brate. Ne, ne, ajde, ajde, panda jekh strofa isi tu, ma, ado. Asavki gili na smine jekh strofa. Pa jeste, brate, ali toliko se peva ovde. Pa pusti ti, ajde, još jedna strofa isi tu, ma zeri. Onda da je premotam opet, čekaj. Ajde. E, Silvanake, mora panda jekh. Čekaj, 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 samo da nađem nešto. Ajde. Ej, jekh baro pozdrav, Jimmy Remzo. Okej, evo idemo onda, ista matrica, ali druga strofa. Dobro, ajde. Duj strofe, Silvanake, mora. Pozdrav svima. Pozdrav svima od mene i od našeg brata Sengulja. Studio D. Studio D. Ne vidim, ne osjećam, ima te u meni previše. Ja sam zeznuo, zeznuo sam strofu, bato, čekaj. Ajde, nema veze, korekcija. Aha, okej, ajde idemo. Studio D. Studio D. Zaboravljaš me dan po dan, ne smem ni da pomislim na to. Osmeh tvoj bar nek je živ, tu gde nas nema, ne vidim, ne osjećam, ima te u meni previše. Pored moj si ostala, ali ne cvetaš više sve. Što nemam, to si ti. Veruj u nas, nikad te duša ova nije izdala. I kad sve porušim, kad plačeš na glas. Znaj da ovo srce ti zauvek pripada. E, svaka čast, Dado. To je to. Da mi bude zdrav i živ, bato, mučingjum tut akana. E, ake. Znači, dužna siem ko način adava te opravdinel. Amen džaja podore ko amare muzičko žalbenca, spodelinen o live, sar so vakergjum te šaj te ova i ko pobaro broj, ake o David već isi le akate jekh luksuz, ko so trito, valjda, gili leske, neke ptice nikad ne polete, ali pred adava ka zamolinav tu, ako šaj baši i Enisa Stil, jekh gili pišingja, akana ka rodav la, dokolku adava tu džanea, akaja tani gili. Znači, pišinela: Dobro veče svima, dobro veče i tebi. Do vas voditelj, a posebno pozdrav za Batu, Adu, ako može pjesma Još uvek te volim, u srcu si mom, hvala unapred. A ja ne znam ko peva tu pesmu. Pa adava tano uvek problemi ko napišine, na primer, koj gilava. Pa pazi, evo sad ja što čitam ovaj komentar, naslov te pesme, Još uvek te volim, u srcu si mom. Onda ja pomislim od Muharema: Opet spominjem tvoje ime, uši mi zazvoniše. I tako dalje. Dobro, u redu. Ajde, Enisa, molim te, piši onda, ako si tu pevač, pa onda ćemo se potruditi ako znaš. Možda znam tu pesmu, možda i ne znam, stvarno. Ja pevam ono što znam. Ne znam, idemo dalje, šta se. Jednostavno. Znači, što znamo, znamo, što ne znamo, bit će drugo. Naravno, brate. E, gere, dali ka šaj Neke ptice nikad ne polete? Može, brate, samo da nađem. Ajde. Ma da, ovu pesmu nikad nisam pevao, živote mi, karaoke, ali hajde, probat ćemo. Pa dobro, može i druga od Saša. Pazi, pevaj druga isto, ako ovo sad nije to, to, ne mora se mučiš, Ne, nema veze. Nema veze, bre, bože moj. Probat ćemo. Pa kut puklo, neka pukne. Mega Matrice. Nisam platio internet, brate, zeze malo. Nije platio komšija. Komšija nije platio, nisi. Nedostižna ti si bila i ostala uvek meni, a ja ceo život tražim posed na drugoj zemlji. A ja ceo život tražim tvoj osmeh na drugoj ženi. Neke ptice nikad ne polete, ceo život čekaju na to. I ja tako čekam tvoju ljubav, čekam, al mi nije suđeno. Neke ptice nikad ne polete, ceo život čekaju na to. I ja tako čekam tvoju ljubav, čekam, al mi nije suđeno. A, pa dobro, ajde, eto, opet pisala, i Enisa pale pišingja, vakerela: Pesmu znaš, bato, ta je pesma Ali tebe nema kao nekada. Ne znam tu pesmu, veruj mi. Dobro, ajde, neka rodel nešto javer, naj problemi. Dik, to džamutro mudarela tu. Znači, dik akana so pišingja tuke. Bagale babela. Ovre šingja avdive. Brate, pa samo Bogu sam zgrešio, nikome drugo. Znači, ta pesma. Tako. Hajde, hajde, idemo. Joj, Husa. Sevgul, mo phral. Dakle, ja još nekih možda pola sata, ako nije problem. Da, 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 dobro, toliko produžimo, znači, akana mora te produžimo. Ajde, ajde. Hvala ti puno na razumevanju. Ajde. Bahti galeba vela u crnoj noći, leteli more, a mora je bila. Vetar ih baci na jednu stenu, a on tu osta. Slomljenih krila, a ona more ostavi njega da čeka svoju poslednju zoru. Jedino palo našo je snaga da se požali volenom moru. Joj, Husa, ka mudarav tu, majke mi. Reci joj more da nju još volim, za zlu je sudbu svoju ne krivim. Ah, zar se tako sad ljubav dijeli, ja da umirem, a ona da živi. Bravo, Husa. Ekstra. Ekstra, ake. Super. Ma roden doboka phare gilja, soske pana ekva sati isi amen dosta kola so mangena gilja. Me bi, znači, pana jekh puti zamolinava sa amare dikhutnen, pišinen tumare muzička želje, a o Ado ka potrudinel pe te ispolnil tumare muzička želje. Nane amen but vreme, znači, negde 20 minuta, ajde, 25 minuta do pola sata maksimalno završinaja programaja, pa adaleske ka zamolinav, znači, našti te ispolnina sa o želje, nego odma ka dža taro Ramko i Semina Neško. Taro Ramko nešto. E, dobro, od Ramka. Znači, onda idemo ovako, Ljubite, brat, od Ramka, nije problem. Ali morat ću da upotrebim gitaru. Dobro, dobro. Što da ne? Čekaj samo minut. Ovaj. Vidjet ću neki splet da odradim od njega nekoliko pesama. Važi. Pa, vidjet ćemo i ovako i onako. Čhoj rale nakhea, torbe ingarja, mandar te vadestar, soske garaveja. Me tut bajrargjum tut, ko akava bojangjum, me mostar odbingjum tuke te dadengjum. Tegani mo čhavo, keda ka merav, ka prasta man te dikhe. Te jasna ka muke, mange ka rove, a ko mangea, palem te dikhe ma. Ili te šuna panda jekh puti mo glaso. Ma te rode ma. Na, našti ka dikhe ma. Tu sijan khnuli mange. Tu sijan khnuli mange. Te mangea te džane, sijum korkoro. Tu sijan sebepi so uljum asavko. Ma zadi ma, muk man, sar džanava ka kera. Na mangava te džane, keda me ka mera. Super. A i tano dosta, ako šaj te produžina, jekh rodni da, Zajdi, Zajdi. Pa na džanava dali ka šaj. Ajde, probat ću. Probat ću prvi put sa gitarom, da kažem tako. Zajdi, zajdi. Jasno sunce. Zajdi, pomrači se. I ti jasno mesečino begaj buta mi se. Te ovel mange sasto. Odma džaja, Nema me baši Anisa, znači taro Džani. Oho, nema me. Okej, idemo onda s matricom. Još nekih 10 minuta i to je to. Toliko sad, ne primamo više, gotovo, završio je. Evo, tri, četiri pesme i to je to. Nema me. Ja tako dugo nisam živ, srce i duša venu mi, i uvek suze krenu mi, nema me. Znam ja dobro da sam kriv, i evo molim zadnji put, samo još minut ostani, samo oči da ti gledam i da priznam sve, ne odlazi, jer ja nemam život bez tebe. I u lice pljuni mene, ali jedno znaj, samo ne govori da je kraj. I u lice pljuni mene, ali jedno znaj, samo ne govori da je kraj. E, ajde, Boli me što me ne voliš, ako šaj za Alija Oblić. Može, ajde. Ajde. Samo da čujem matricu, da li valja? Može, ajde. Pozdrav za Aliju, mog sestrića. Neka mi je živ i zdrav, pozdrav do Nemačke. Pozdrav od naše strane isto. Pozdrav svima. Boli me što me ne voliš, što tako hladna ti si, što drugom dade, što drugom dade, što me nikad nisi. Što drugom dade, što drugom dade, što meni nikad nisi. A ja sam ti verovao ko nijedno i pre, i zbog tebe ostavio najmilije. A ja sam ti verovao ko nijedno i pre, i zbog tebe ostavio najmilije. E, bravo. Ajde, idemo Kuda ide srećo moja, taro Sinan. Ajde, idemo. Morat ćemo sad na brzanka. Ajde. Idemo, brate, odmah, nije problem. Idemo brzinski. Znači, nane amen više porudžbine, ka zamolinav sa amare dikhutne. Ma den nisave porudžbine. Izvini, brate, prekinuo sam te. Ne, ne, nema problem, nema problem. Samo, Kuda ideš, srećo moja, što mi nadu rušiš ti? Zar ću opet u životu sam ostati? Kuda ideš, srećo moja, što mi nadu rušiš ti? Zar ću opet u životu sam ostati? Hoću samo malo sreće, samo malo ljubavi. Imam li ja na to pravo? Hej, živote, čuješ li? Hoću samo malo sreće, samo malo ljubavi. Imam li ja na to pravo? Hej, živote, čuješ li? Bravo, bravo. Ado, adaja sine i gili baši i Eli, znači specijalno lake sine i gili, Kuda ide srećo moja. Amen džaja podurik, Đeljanko, pišin ti gili koja mangea te ovel, a amen džaja podurik taro Ramko, Te vošta šukjona. Šaj jekh spleti, Te vošta šukjona, Harami i adala duj gilja panda isi amen taro Ramko. A, goja prvo, Đeli, me ni džanav. Ama o dujto džanav. Te vošta šukjona, ne znam. Ne znam tu pesmu. Ajde, me ka vakerav tuke o teksti, tu ka gilave. Pa džabe kad ne znam melodiju isto, brate. Ajde, ajde. Znam. Ajde, možeš ti da nam otpevaš tu pesmu, a ja ću ovu drugu. Ajde bre, ja ću da ti pomognem, ajde. Džane i gili, džane, sigurno. Ne znam, živote mi, pa da znam ja bi pevao, bre. Hoćem ka se ti kerav tu me, ajde. Pa ajde. Ajde, kako ide, brate? Ajde, ajde. Te vošta šukjona, Mandar na čumingjona. Ne, ne, oba. Pa ne znam pesmu, ne znam života. Dobro, na džane, dobro. Okej, onda ka dža samo ko Harami, izvinava me sarinenge. Pokušingjum te ispuninav tumari želja. Harami. Tutar čumingjum, sa me bistergjum, ko vino tut me čhivgjum, kamlipe baro, sine amaro, na džanava koja sulo, jekhe putestar sa bisterdilo. Tutar čumingjum, sa me bistergjum, ko vino tut me čhivgjum, kamlipe baro, sine amaro, na džanava koja sulo, jekhe putestar sa bisterdilo. Harami, tu so gelan javereste, harami. So čumingjan tu javere, harami. So bistergjan mo mangipa, kerava tuke sa harami. Te šaj o vreme te iranav, tumen me tiknen te dikhav, ki sofra sare me te kedav. Hajroluko tumendar te pandav, jabandžiluko tumendar te tarav, tumen tiknen te šaj te marav, tumen tiknen te šaj te marav. Parnile me bala, o cigate pojrovava me. Tikne čhave, tikni gajla sine ma. Bare čhave, baro derdi isi ma. Parnile me bala, o cigate pojrovava me. Tikne čhave, tikni gajla sine ma. Bare čhave, baro derdi isi ma. Super. Me ka zamolinav sa amare dikhutne, znači, ma te pišinen više muzička želja, već amen siem više taro sat i pol ki emisija, i adaleske, znači, mora te, ko interese vremenskoro te završina, pana duj trin gilja i adaleja ka završina, pa adaleske me izvinava sarinenge. Ake specijalno, ako šaj, taro Sinan Sakić, baši Aneta, znači, mi komšika, Bog neka te vidi, taro Sinan. O, ne znam tu pesmu života. Ne znam, dobro. Majke. Dobro, u redu. Isi panda, ajde ka dža, dokolku Anet šunea ma, aj piši nešto javer, pa ka dikha koj so džanela, znači, o Ado, šaj te gilalo. Šaj li e gili taro Ramko, Bašo mange gitaro? Ajde. Ajoj, brate, gde me nađe baš za tu pesmu? Pa baš tu ne znam isto života mi. Dobro, u redu, ne znaš, ne znaš, nema šta tu. Nema ljutiš. Kaj te dikha? Tikne, tikni gajla, okej. Tikne, tikni gajla taro Ramko, džanea de? To je bilo ovo. Parnile, da, me bala. Pa dobro, da je to ta, sigurno. Dobro, u redu. Drugo ne znam. Akava tano Parnile me bala. Ajde ka, mangea te završina. Ka dža Džej i na istok i na zapad. Brate, o Džeja znam skroz malo nešto. Moja ružo, kad da tebe... Ne znam, mogu da otpevam jednu drugu ako može i ne znam drugu, majke. Na džane, na džane, džane podorik. Aštri kad, dali... Dali panda nešto, Muharem, Crno vino molim. Taro Muharem. Crno vino molim. Ne znam tu pesmu isto. Dobro. Idemo dalje. Ajde, dželam nešto taro Adil, po tvoja volja. Po mojoj volji. Da. Ali nešto bude za srce, za dušu, za bubrege i sve to. Ajde, onda idemo. Sa ovom pesmom ćemo da završimo, jel može? Može, može. Izvinava se sarinenge. Ovu pesmu ću onda da otpevam do kraja. Ali ove sve tri strofe. Koliko ima? Grešne mi usne, grešne mi ruke, to dobro znam. Ti bez reči me uvek primiš u zagrljaj. Ja tvojim glasom i sada pričam, ja tvojim glasom još uvek uzdišem i ne znam kako povredim lako one što volim najviše. Moje si nebo, moje sve, ko prvog dana volim te. U svakoj laži jedina si istina. Sa tobom bih do zvezda, s tobom bih do oda. U mome srcu tvoje je, jedino ljubav može sve. Nijedna druga meni nije kao ti. O, samo da te nikada ne izgubim, da te ne izgubim. Svaka čast, super. Znači, pozdrav taro Ado, pozdrav amendar, amen završinaja već i programa, znači, panda kaja strofa i tu, adale ka pana i programa. Znači, jekh čestitko sa amare dikhutne, ne izvinava mu nešto što na uspengjem, na Šta me to tera, hoću da lutam, da budem svoj. Jedino čisto, jedino pravo je kad sam tvoj. Ja tvojim glasom i sada pričam, ja tvojim dahom još uvek uzdišem i ne znam kako povredim lako one što volim najviše. Moje si nebo, moje sve, ko prvog dana volim te. U svakoj laži jedina si istina. Sa tobom bih do zvezda, s tobom bih do oda. U mome srcu tvoje je, jedino ljubav može sve. Nijedna druga meni nije kao ti. O, samo da te nikada ne izgubim, da te ne izgubim. E, svaka čast, Ado. To je bilo od mene specijalno. Svaka čast, brate. O Devel, inšallah, neka arakhel tut, te familija, so avdive ke prisustvo, znači, sijan sine, dengjan jekh baro pridones ke kaja emisija, kova so maksimalno uživingjem ki ti emisija već više taro jekh sati tekvaš. Me mangava ko anav mro i tari televizija, da isto Roma EU web TV portal te zahvalinava. Ado, sigurno nane te ovel akava posledno, adava garantirinava, nego amen ka dikha amen počesto, znači, ka ovel sigurno prilika kote i adale dikhutnengere, znači, kola so na ispuningjem o muzička želje, ko interese vremeskoro, ka potrudina amen javer puti, znači, te opravdina adava kova so ko javer prilike, znači, ka potrudina amen te gilava, odnosno te ispunina lengere muzička želje. Mange na ačhola ništo javer, nego samo te zahvalinava pana jekh puti tuke, Ado. Meni preostaje da ja tebi zahvaljujem na tome što si me ti pozvao u tvojoj emisiji. Neka si ti meni živ i zdrav. Takođe i naši gosti isto, gledaoci. Da. Hvala na pozivu, da ste mi svi živi i zdravi. Želim vam u ovoj godini sve najlepše i najbolje u životu i u ovoj godini. Neka vas sreća prati i neka vam ispuni želje Allah dželle šanuhu, ono što uvek želite i tražite od njega. Da si mi ti zdrav i živ, sa tvojom familijom, pana jekh puti vakerava, sa dži kote tumen postojinena, tumen sien amare gordost, tumen sien amare čerenja romane, me dičinava ma keda isi amen asavke vokalja, keda isi amen asavke čhave kola so, znači, gurinena romano anav, i manuš prosto, na džanav so te vakerav, samo šaj te vakerav, celo zadovoljstvo, znači, tari mi strana tano keda šunava asavke talentirime čhave sar tute, akana soj romano čhavo, znači, tol talentirimo, svaka čast. Me steginava, znači, me vasta palčeve so vakerena o Srbincija, hem mangava tuke sa najšukar ki ti karijera, amen sigurno ka dikha amen ko javera prilike, uvek isi tu i podrška amari, odnosno mri, tu šaj te odazvine tu mansar, hem ka mande, hem ka šuna amen ko javera prilike. Ado, pana jekh puti, ov sasto. Inšallah, mo phral, ka šuna amen, naj nisavo problemi. Ja opet kažem tebi hvala na pozivu, da si mi živ i zdrav. Možda sam nekome nešto pričao, ne znam ni ja šta, možda sam nekoga uvredio, ne, ne, možda nisam, ako jesam, izvinite, izvinjavam se svima, javno. Ni, ti tamo, kote tu so sian, uvek isi jekh šuži atmosfera, uvek bistraja ko amare problemija svakodnevna, uvek adaleske, znači, me pozdravinava adava. Sar kote tu so avea pozitivna energija isi, znači, našti te grešinel manuš. Ado, hvala ti. Ov sasto, brate, te na zadržinav tu, džanava deka isi tu dosta. Hvala ti puno, hvala ti puno, hvala i gledaocima, neka su nam živi i zdravi. Pozdrav za njih, pozdrav i za tebe, brate moj. Pozdrav i tebi, brate. Pa ka dikhutne, akava sine pana jekh emisija tari Roma e Web TV portal. Me nadinava ma deka tumen uživingen, asavke muzička emisije, znači, isi amen počesto, ka ovel amen da počesto, ka oven, znači, talentija, terne, pa nese phure da isto, legende ka oven, znači, ko amare emisije. Tumen šaj te pratinen amen i preku i platforma YouTube, znači, roden Roma Integration Oberhausen, odote ka abonirinen i ka oven uvek informirime taro aktuelna amare programe. Tajsa ko 8 sati, znači, ka ovel amende ki programa o šerutno taj predsedatelka tari naselba Šuto Orizari, kote so odote ka kerel pe lafi hari političko, pa nešto isto taro inicijative, kola so, znači, amaro šerutno o Kurta Kuco Duduš taj i Fatima i Fata, znači, ka pobuvlestar ka kera tajsa lencar katare lafi. Tumen oven ko baro broj, ko 8 sati, znači, ka ovel tumen adava šajipa, isto te pratinen amen i preku o socijalna mreže, odnosno javera da platforme, jekh adalendar sar so vakergjum Facebook em YouTube. Mange na ačhola ništo javer, nego te zahvalinava ma ko tumari družba, te oven mange but saste, mangava tumen, poštujnava tumen, hem nadinava ma deka uživingen sar me so uživingjem maksimalno ko akala muzička programe, hem okole manušengere kaskere so na ispuningjem, znači, o muzička želje, odnosno taro opravdime razloge, jekh adava tano ko interese vremeskoro, znači, našti sine te ispunina o muzička želje. Me garantirinava tumenge, oven blagovremeno odote keda počinela amari emisija i agjaar da ka ovel tumare muzička želje ispunime taro javera pevača da kola so ka oven, ili o Ado ka ovel amenge pale i agjaar da ka ovel amen adava šajipa, znači, te družina amen maksimalno zajedničko. Pa najputi oven saste so sien sine amencar, mangava tumenge šukar rak, hem dži ko dikhiba, tajsa, znači, ko 8 sati. Prijetno, šukar rat.